ninyo bake sultan dipunkan sambah nan jo panitahan nak sarape nyo angku pangulu nan gadang basa batuah. Ya bana. Karapatan anak sanak jo sudaro sarato epa dengan bisan ahli nan saisi rumah gadang nangko. Bana tuan. Sekali ambo mantakan sambah indak dietong dibilang gala hanyo nan bagala patok pembilang memuliakan sambah. Tu bana. Sa pihak sambah jo panitahan dipadirikan ke hadapan pengulu nan gadang basa batuah ujung panitahan kabake sultan tanah. Rancak lalu tuan. Adat kato nan kadi sampaikan talah tak pun tiang diulu di bawah kumpalan tali asa mulo kato dahulu tigo limbago nan tajadi sana. Ayam mana nanti guru. Pertamu sambah menyambah kedua silih jo pinang ketigo baso jo basi. Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang tasabui di mulut manis tak pakai jo baso bayi. Mulut manis calempong kato baso bayi gulo di bibir. Tu bana. Dalam cupak nan piawai banamu adat sopan santun, adat dilawik baju rumudi, adat disabuang baju waro, tipak dialek baju rujanang Ustaz. Bana tuan. Kok dikaji tentang sejuru mudi, tahu diangin nan basiru, tahu diombak nan basabuang, tahu dipasang turunaya. Tu bana. Kok dikaji tentang sejuaro, tahu dituah sisi ayam, tahu dibulang nan baki cuat. Bana tuan. Pandai menagak menampin taruh kok dikaji tentang sejuru jana. Tahu diereng dengan gendeng, tahu dicaka dengan kai, pandai menjago labiah jo kurang stana. Tu bana. Baa sekarang iko kini, ramu-ramu tabang melayang melayok ke koto tengah banyaknya ampe puluh ampe stan. Bana tuan. Indak carano bukan kapalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang nan rape. Bana tuan. Buruang sinurak, buruang sinuri, suculiak dateh pamatang, siriah galak pinang manari, mencaliak cerano nala datang stan. Yo bana. Lorong kepada carano banjare no ali, buatan tukang koto gadang, nan rimbun bugih kalikih, bungo kalikih, nan indak bungo kacubuang, nan kungkun gagak kainggo, nan lanti alang bamain. Setahun dipanggang bugih sa musim di lingkacino, usah rata rangeh pun tido pihak kapado songkok jarano. Dalam mak urang namokan kain tanun banamo sinan suto bau kia babungo rampai. Batarap jo banang ameh. Balukih bak kaluak paku raginan samo baliak balah bataris camin di pinggir. Tu bana. Baratus camin di pinggir batabuah kaconan di tengah kilek gumilek cahayonyo rupo bintang ateh langit bintang gujaran bakuliliang pihak kapano bintang gujarah bakuliliang. Ya bana. Pihak kapado nan siriahnya siriah udang tampak ari tampuak bak kuku balam gagang nan bagai aso-aso buah dimakan ketinaman. Buah diambil ketinaman, batang diambil ketiruan. Setahun dalam pagulungan usahkan masih layu pun tido. Kononlah pulau di Pinangnya, Pinang Sierra Eromani tumbuh di kida rumah tingginya panjek-panjekan randahnya jangkau-jangkauan. Bana tuan. Pucuk malepai awan putih setahun tupai memanjek larang basuo jo buahnya. Yo bana. Salorong kepada Gambianya. Gambia kuning sarupo dadiah buatan putih sari lama manihnya tinggal di lidah. Kaliknya tinggal di rangkungan. Daun melayok ke lautan tibo di pulau Batebaran kok konon pulau di sadahnya sutana. Mbaan sadahnya. Sadah putih ambun bajano babasuh jo ayah bungo di pati jo pati santan di kipeh jo ambai-ambai. Yo bana. Dipalik jo jari manih dikisah ke jari tunjuk membayang ke tapak tangan. Tu bana. Sapalik 10 ameh sakadam sakati limo arago nan tidak taragoi arago batimbang jo nagari. Makanan anak rajo-rajo jo pamenan di bibir putih. Pihak kepada timbakau nya Ustaz. Ayo timbakau tuan. Timbakau alui ambun bajelo bijonyo datang dari ruhum pikirim sidayang di lautan di bawah anak Sultan Bentan. Didaki anak
garagasi saito panjang daunnya bajamu di bilik dalam bapantang masih dek paneh masih dek ambun tengah malam. Tu bana. Tanam sirih, tanamlah udang, tanam karakok di halaman, cabiak sirih gatoklah pinang, gilianglah rokok ke pemenan tangan. Ditimbai kebenaran Tuhan. Rancak. Aima Tuhan. Yolai. Sabanyak buah poronengan Tuhan nanta anta kepada ambo indak kadititih batang indak kaditikam jajak dititih batang kok lapuak ditikam jajak kok lipua jawabnya sajo diadokan. Rancak Ustaz. Ambo sambo kato tibo langkah salangkah kato sampai Allahu alam pangantungan. Yolah. Basulik bermain budi nan rusuh kilaf kok tibo senjang babalik kanan punyo supaya nak jan basebuk nan bakian elok diturut barih adat pituah adat nan kawi. Yolah. Urang tua sebuah hukum pengulu seundang-undang ulama samo sakitab naknyo satali sajinjangan naknyo saikik sabarumbuang kato dibawa jemu pakat bana diambil jobayo lailah kok bana nama itu. Alah sampai Ustaz. Sakirolah Tuhan. Ditimba ke mana Ustaz? Arancak Tuhan. Timbalannya singkit tu Ustaz. Arancak singkit. Amanya Ustaz. Iyalah yang bu. Dak nyolai kini tu nak boleh sirih lega cara no nak boleh kato lega mau pakai nak kadapek buah barinyo lah kuah Ustaz mempayo kan dipakai sipai menanti si Ustaz. Dipayo ile Tuhan. Rencak.